Selamat datang di media pembelajaran Camtasia. Pada pembahasan kali ini kita akan memberi sound effect mouse click pada video. Untuk menambahkan sound effect, kita menempatkan pada gambar atau suara yang tepat untuk ditambahkan pada sound effect. Untuk menambahkan sound effect, kita coba play dulu video yang akan kita beri sound effect. Pada Camtasia, untuk mengimport media ada dua cara. Cara pertama yaitu kita pilih file. Misalnya pada kata kita pilih file, kita beri sound effect mouse click. Untuk menambahkan sound effect mouse click, kita pilih library. Kita pilih sound effect. Klik kanan pada mouse click. Kita pilih add to timeline. Bisa kita lihat pada audio 2. Sound effect mouse click telah tertambah pada audio 2. Kita play terlebih dahulu untuk mengeceknya. Ada dua cara. Cara pertama yaitu kita pilih file. Bisa kita dengar suara klik mouse pada kita klik file. Coba kita ulang kembali. Cara pertama yaitu kita pilih file. Bisa kita dengar suara klik mouse yang baru saja kita beri sound effect. Ya, terima kasih Anda telah menyaksikan media pembelajaran Camtasia pada pemberian sound effect. Terima kasih, selamat mencoba.